Hola, les habla Rafael Rubio. Esta vez les traigo la lista de las canciones de carácter costumbrista, estilo o tipo costumbrista de Honduras. Esta es la lista de las canciones costumbristas de Honduras más conocidas, más cantadas en todo Honduras, desde hace más de 50 años. Primero, Los Inditos de Adán Funes Donaire, El Bananero de Lidia Handal, Islas de la Bahía del licenciado Rafael Manzanares, Mi Novia Ceiba de Belisario Romero, El Lago de Yojoa de Paco Medina, Puñadito de Arena de Belisario Romero, Que Viva Honduras de Charles Mayfield, Estoy de Vacaciones de Willy Brandt, Festival del Sur grabada por los Silver Star, Son de la Bahía grabada por Moisés Canelo, Conozca a Honduras escrita por el licenciado Rafael Manzanares, Corrido a Honduras número 1 la escribió Tino López, Corrido a la Virgen de Suyapa la escribió José Reyes Carranza, Morenita de Suyapa la escribió y la cantó Paco Medina, Montañas Azules la escribió Emilio Cubero y también Tomás B. Narváez, Recuerdos de mi Infancia la escribió Carlos Antonio Varela, Río Lindo la escribió Paco Medina, San Pedro Sula la escribió el licenciado Rafael Manzanares, El Corrido a Honduras número 2 la grabó Voces Universitarias de Honduras, La Jelipita es de Manuel Castillo Girón y La Sucia es de Manuel Castillo Girón. En otro video voy a darles otra lista para ampliar esta lista de lo que son las canciones costumbristas más populares de Honduras. Espero con esto servirles a maestros. No le pidan 100 canciones de este tipo a los alumnos. Pídanle 10 canciones, pídanle 15, a lo sumo 15. En el estilo costumbrista le pueden pedir hasta 20 canciones, pero no le pidan 100 canciones porque no existen. Para servirles a ustedes, les habló Rafael Rubio, hablando de la música nacional con el ánimo de conservar, de preservar lo que es nuestra música folclórica para que esto nunca se olvide, porque esto constituye la base de la identidad nacional. Hasta luego en el próximo video.